muli pakanema wanu wa GPS ndipo ndi programu ija ya Bible Talk Show, programu imene timatitengera kumwamba, programu imene matitengera mkati mweni mwa mtima wa Mulungu. Chifukwa anthu ambiri timangodziyankhulira, eya induganiza motere, oya ineso ndikuona chonchi zonse zimene ife timaganiza kaya kuona zimene zozo si mulingo oyezera moyo wauzimu. Komano kudzera Bible Talk Show tikhala tikumva zenizeni zimene Mulungu analemba m'Bible. Chifukwa Bible Talk Show timangokamba zokhazokhazo ya zimene zalembedwa m'Bible, timangomatula ndi kuphatika. So leroli monga mwa masiku onse ndili ndi mzanga amene tikhale limodzi mpulogalamu amene ya Bible Talk Show. Mzanga amene ndi a Bishop Henry Kasowa. Tangochivomereza kuti nangatipanga bwanji. A Bishop Kasowa takulandirani. Tathokoza. Kodi mnauza dzina? Mnauza dzina? Sina kumvenira. Simnamvera. Kuti ndinayiwala kukamba dzina, ine ndi Mbusa Fred Nkhwazi. Ya mbiri ndithuma ndidziwa ndi dzina limenelo. Ndilibe dzina lapamsika. Lapamsika? Mata makhanina lapamsika. Ine ndi Pastor Nkhwazi. Lapamsika ndi Pastor Nkhwazi semweyo. Chabwino. Sure. Takulandana Abusa. Zima kwambiri. Anthu amudziwane kale komabe sinanga mwa chilongosoko cha program. Ena mwina ngoyamba kukuonani. Mafuna adziwe kuti ndani kwa amene. Ndi ndani ameneyi. Ndio mafuna kufotokoza dzina. Takulandirani ko. Zima kwambiri. Ndithudi. Yes, program ake ndithu zambiri akamba kale ndithu Abusa Nkhwazi. Yes, tili pano ndithu kungogawana mwa Mulungu kuti kodi Mulungu akuti chani. Ndakuti timango matula mmene zililimo nkukupatsirani nkukuzani wasonjezera kapena ndithu kuchotserapo kena kali konse ayi. Nde apa ndithu yambika program imeneyi patali pano tikupatse ndithu anzathu aja a Good News Laura Squire atipatse ndithu mavidiyo pang'ono angochoka iwowa ndiye wapase mpano ndithu Abusa Nkhwazi kuti atipatse ndithu mawu athu atsiku la lero kuti Mulungu afuna kuyankhula chani. Ndipo patali pano tiye ndithu tionere tidalitsike ndi Good News Laura Squire kenako tibwerenso posayedwa. Grace that flows like a river washing over me, fount of heaven, love of Christ overflowing me. Thank you, Jesus, you set me free. Christ my Savior, you rescued me. Take this life, deliver this of your love. Calling out devoted, see your kingdom come. Thank you, Jesus.
Yes, nyimbo ndithu imeneyo kuchoka ndithu ku choir so imeneyi Good News Loras Choir, nyimbo ndithu yokoma kwambiri. Timonera ndithu nyimboyi cholinga ndithu tikozekeretse mitima yathu kuti ayi tikhalenso ndithu nthawi yomva mawu a Mulungu so kuchoka ndithu kwa abusa Ankhwazi. Fonso nkumalo kuti makonzeka ndithu lero so Mulungu ali ndi china chake ndithu chimenenso afuna kankhula ndi moyo wanu. Milema jirala moja nthawi yalalikira chakumapeto ndithu kwa program imeneyi tikupasenso mpata kuti mufunse funso kapena kuthirapo ndemanga pa zimene alalikira kapena zili zonse zokhuzananso ndithu ndi mawu a Mulungu. Ndeti makupasani ma numbers tikamapita chakumapeto uchako kuti ayi mutha kuimba ma numbers amenewo kakutumiza uthenga kana pa WhatsApp kana mo text message kakuimba kumene mpata umene ndithu umapatsidwa. Koma padali pano bwanji mundilole kuti ndiwapatse ndithu abusa Ankhwazi kuti ndithu atipase zimene ayi Mulunguso watuma mtsiku la lero. So abusa iyi ndi nthawi yanu. Lowani ndithu mu office yanu muja ndithu mmachitira tiyankhuleni kuti odi Mulungu akuti bwanji mawa uno chabwino ndithudi. Zikomo kwambiri Bishop Kasuwa komanso amene muli pamenepo nafe limodzi program imene ya Bible Talk Show. Leloli tiwerenga mawu amene akuchokera pa buku la Roma chapter 1 verse yake ya 16 ndi 17. Roma chapter 1 verse yake ya 16 ndi 17. Tatiyeni tiwerengere limodzi malemba amenewa. Verse yake ya 16 akuti ini mukanaika achichewa kuvuga mndechichewa achichewa tsono mukutikira Chingerezi bwanji. Pachiya unakuti pakuti uthenga wabwino sundichititsa manyazi pakuti uli mphamvu ya Mulungu yakupulumutsa munthu aliyense wakukhulupirira kuyambira Myuda ndiponso Mgiriki. 17. Pakuti mmenemo chaonetsedwa chilungamo cha Mulungu chakuchokera ku chikhulupiriro kuloza ku chikhulupiriro, monga kwalembedwa, koma munthu wolungama adzakhala ndi moyo ndi chikhulupiriro. Tawerenga kulekeza verse yake ya 17. Tamva zonena kuti uthenga wabwino sundichititsa manyazi pakuti uli mphamvu yakupulumutsa ya wina aliyense wakukhulupirira, kaya ndi Muyuda kaya ndi Mugiriki kaya kunena kuti Muhelene. Bible likunena kuti uthenga wabwino uli ndi mphamvu, uli ndi kuthekera kumpulumutsa wina aliyense amene akukhulupirira uthenga wabwino. Ndeno tikaonanso pa buku la Mariko, tuone buku la Mariko chapter Mariko chapter Mariko chapter 1 verse yake 14-15. Pamene pakuti bwanji Mariko chapter 1 verse yake ya 14 ndi 15. Pamene patu akuti Mariko chapter 1 verse yake ya 14 anaoti, ndipo ataperekedwa Yohane, Yesu anadza ku Galileya nalalikira uthenga wabwino wa Mulungu, nanena nthawi yakwanira
ndipo ufumu wa Mulungu wayandikira. Tembenukani mtima, khulupirirani uthenga wabwino. Apapa Yesu Kristunso akunena kuti analalikira uthenga wabwino, komanso akunena kuti nthawi yakwanira, ufumu wa Mulungu wayandikira. Tembenukani mtima ndi khulupirirani uthenga wabwino. Apapa Mulungu akutiuza ifeyo kuti tikhulupirire uthenga wabwino. Ndekwa Roma kuja tamvanso kunena kuti pakuti uthenga wabwino sundichititsa manyazi, pakuti uli mphamvu yakupulumutsa munthu wina aliyenseyo amene akukhulupirira, kaya ndi mu Yuda, kaya ndi mu Helene, kapena mu Greek. Ameneyo ndithu ngati angakhulupirire uthenga wabwino, ndekuti ameneyo ndithu adzapulumuka. Pali chifukwa chenicheni chimene Bible likutiuzira kuti mitima yathu iyang'ane uthenga wabwino, monga amene tamvera pa buku la Roma chapter 1, Roma chapter 1 verse yake ya 16, amene pandithu akuti banja. Roma chapter 1 verse yake ya 16 akuti pakuti uthenga wabwino sundichititsa manyazi, pakuti uli mphamvu ya Mulungu yakupulumutsa munthu aliyense wakukhulupirira. Nde akunena kuti uthenga wabwino sochititsa manyazi chifukwa ndi wamphamvu, kapena kuti uli ni mphamvu yakupulumutsa kaya ndi ndani wina aliyense amene angakhulupirire uthenga wabwino, iyeyo ndithu ali ndi kuthekera kokapulumuka kapena kokalowa moyo wosatha. Ndiyeno pakhoza kukhala ndithu mafunso angapo. Funso loyamba lonena kuti kodi uthenga wabwino nchiyani? Uthenga ukamba zotani? Malemba akunena kuti uthenga umenewo uli ndi mphamvu yakupulumutsa, kutanthauza kuti wina aliyense amene angakumane ndi uthenga wabwino, ameneyo ndithu pavute pasavute, chifukwa cha mphamvu ya uthenga ali azakwa moyo wosatha. Chifukwa ndi uthenga wabwino, uthenga wabwino kuza kumutengera moyo wosatha. Anthu ambiri timaganiza ngati kuti titati mwina mwake tapemphera kwambiri ndekuti chipulumutso tikhoza kuchipeza. Timaganiza ngati kuti tikayesera kusunga malamulo ndekuti tikhoza kukhala anthu opulumutsidwa, tikhoza kukhala anthu olungamitsidwa. Timaganiza kuti mwina mwake tikapanga ntchito za uzimu mowirikiza ndekuti ifeyo tikhoza kutchedwa anthu olungama. Koma malemba ali chindunji akunena pano kunena kuti uthenga wabwino ndi umene uli ndi mphamvu yakupulumutsa munthu. Mwa njira ina palibe munthu amene akhoza kudzipulumutsa yekha. Mphamvu ya munthu singapangitse kuti munthu apulumuke ku machimo ake. Chifukwa chani? Chifukwa kuti Mulungu anayika mphamvu ya chipulumutso
mu uthenga wabwino. Nde akutimema, akutipempha, akutitsogolera kuti ifeyo tikhulupirire uthenga wabwino. Ngati tingakhulupirire uthenga wabwino, akuti uthenga wabwino umenewu udzatitengera ku moyo wosatha. Nde nkhani yayikulu ndi kukhulupirira uthenga wabwino, osati kuti kumayang'ana mphamvu zathu kapena kuthekera kwathu, koma Mulungu afuna kuti tiyang'ane uthenga wabwino, tikhulupirire uthenga wabwino ndi umene uli ndi mphamvu yakupulumutsa. Nde tisadziyang'ane tokha kuti tingatani, koma tiyang'ane uthenga wabwino. Pano tikamamva za uthenga wabwino, ndi kuti nkhani yake ndi kubadwa, kuphedwa, komanso kuuka kwa akufa kwa Yesu Khristu. Umenewo ndi uthenga wabwino. Yesu Khristu anabadwa chifukwa chani? Anabadwa kuti adzasenze machimo athu, kapena kuti machimo a dziko lapansi. Ndi Yesu Khristu atasenza machimo a dziko lapansi, chifukwa wakhala wochimwa malo mwathu, tchimo limene limaina kuti ife tikayankhe mlandu wake, tchimo limene walisenza Yesu Khristu nalandira chilango chake pa mtanda. Mulungu akunena kuti zimenezozo anapanga Yesu Khristuzo ndi zimene zidabweretsa chipulumutso, ndipo palibenso china chimene tingachiloze kuti chikhoza kutipangitsa ife kuti tikhale anthu olungama. Palibe chimene tingachiloze kuti chingakatitengere ife moyo wosatha. Mulungu afuna kuti tiloze uthenga wabwino. Mulungu afuna tiloze kubadwa, kufa, komanso kuuka kwa Ambuye Yesu Khristu. Mmene anauka Ambuye Yesu Khristu akuti ife tidayesedwa wolungama. Tiwerenge Aroma chapter 4 verse yake ya 25. Aroma chapter 4 verse 25 akuti bwanji? Aroma chapter 4 verse yake ya 25 akunena kuti amene anaperekedwa chifukwa cha zolakwa zathu, naukitsidwa chifukwa chakuti yesa ife olungama. Malemba akuti anaperekedwa chifukwa cha zolakwa zathu, ndi anaukitsidwa chifukwa chakuti yesa ife olungama. Zili ngati kuti munthu amene anaba ndi amugwira, amutchaja kuti inuyo mukuyena mwakhale ku ndende zaka zinayi. Ndiye ngati iweyo wakha akumanga uli ku ndende, uli kumaula, ndiye kuti ukhala kumaula ako chifukwa cha mulandu umene udapalamula. Ndiye chifukwa cha mulandu umene udapalamula, mulandu umenewo ndi umene ukupangitsa iweyo kuti ukapezeke kumaula kuja. Ndiye kumene kokwa kuti zaka 4 uli kumaulako. Ndiye molingana ndi malamulo a boma, iwe nanga sikaloweni kumaula. Ndiye kuti tsiku loyamba kugwira ntchito kumene kuja yakalavula gaga, watha chaka chimodzi, zaka ziwiri zitatu, chaka chachinayi iwebe nkugwirabe ntchito kumene kujako kuseva ndende,
ndekuti ngati wakwanitsa zaka 4 iweyo kungokwanitsa zaka 4 ndekuti pamenepopo iweyo umakhala kuti ulibe mlandu, chifukwa chilango cha tchimo lako chaperekedwa, chachitika, nde sukuyenera kuti usungidwenso mu ndende momwemo, koma ukuyenera kuti utulukemo, udzinka ku nyumba kwanu, udzipita ku nyumba, chifukwa ndiwe mfulu, ulibe tchimo, chifukwa wagwira ukaidi, walipira chilango cha tchimo lako. Nde ngati chilango chalipiridwa, nde kuti pamenepo ponso palibenso mlandu, wathera pomwepo. Nkhani yake ndi imeneyo. Ndefoti mlandu wako watha, ukuyenera kuti utulukemo mu ndendemo, udzipita. Otakhala kuti umatuluka mu ndendemo nde mwangozi wagundana ndi prison wadala mapewa, nde kuti pamenepo usangane kuti ayi bwereranisoni bwanji mwandigunda, ayi mlandu wathera pomwepo bwanji, walipiridwa mlanduwo. Ngati wewe wakhala ku ndende zaka 4, nde kuti pamenepopo iweyo chilango wapereka, walipira, nde kuti iweyo ndiwe mfulu, ulibenso mlandu, uyende momasuka kumati ine ndilibe mlandu, ndipo sindikuopanso kuti wina wake akhoza kubwera kudzandinjata. Ndimene tuzimakhalira. Koma anthu amene angodzadzidwa ni mantha, ine ndinapalamula, ngakhale ndagwira ku ndende zaka zinayi, komabe mwinapo isakhoza kunimanga, wapalamula chani? Mlandu wako iweyo waulipira pokhala ku ndende zaka zinayi. Nde kuti ukamakatuluka ku ndendeko, umatulukako uli ndithu wangwiro, opanda vuto lina lililonse, umatulukako ndithu ulibeko mlandu, kutulukako ndithu uli opanda tchimo. Ndiyeno apa panso tikumva kuti Yesu Khristu anadza pa dziko lapansi kuti adzasenze machimo athu, ndi anasenzadi nakhala wochimwa m'malo mwa ifeyo, zomwe zikutiuza kuti Yesuyu atasenza uchimo wathu akuyenera kuti akalandire chilango, ndi anakachilandiradi chilango pa mtanda. Tanthauza kuti pamene amafa pa mtanda paja, kapena kuti chilango chimenenso amalandira, chilango chimene Yesu Khristu amalandira chinali chilango chimene chimayenera kuti chibwere kwa ifeyo. Pa tsiku la chimaliziro mukudziwa kunonse kuti kuli Gahena. Ndeno Gahena uja anakonzedwa chifukwa cha tchimo, kuti mphotho ya tchimo ndi imfa, nde wina aliyense amene ali ndi tchimo akwena adzapite ku Gahena. Ndiyeno Yesu Khristu analandira chilango cha machimo, osati machimo a iyeyo Yesu, koma chifukwa cha machimo athu. Nde amalandira chilango, anamva zowawa, osati chifukwa kuti iyeyo adapalamula, koma ndi ifeyo amene tidachimwa naperewera pa ulemerero wa Mulungu. Nde n'chifukwa chake Mulungu anaona kuti anthu awawa ndakhala ndikuwawuza kuti sungani malamulo, musapange zoyipa, lele zambirimbiri. Komano Mulungu anaona kuti munthu ndi munthu,
ngati Mulungu anafika pona kuti anapanga regret kuti anamulenga munthu, ngati Mulungu anafika pona kuti aine ndanong'oneza bondo, kodi uyu munthu ndamulengeranji abale ine munthu uyu? Ngati Mulungu anafika pochimina Mulungutu kunena kuti aineyo ndanong'oneza bondo kuti namulenga munthu ndiwosamva. Munthu ndiwosamva. Mulungu akamationa ifeyo akuona kuti ndife anthu amene ndife osamva, ndife amene tidachimwa naperewera, ndipo tibe kuthekera kodzionjola motokha mu msampha wa tchimo, sitingamenyane nalo tchimo, sitingathe kulipewa, sitingagonjetse mayesero, sitingagonjetse zilakolako, tayesera kwa zaka mazana, koma kufikira pano ifeyo tikukanikabe, tikulepherabe, chimwirabe. Ena anemba chocho hango chimwirabe, kaya kuti uko waza kapena bisho mwidzi amene sindidziwa hango chimwirabe. Tsono tinene zona Mulungu akudziwa kale imene ifeyo tilili, ndipo inu Mulungu afuna tingomuuza chilungamo kuti Ambuye ifeyo mukudziwa kale za mitima yathu, ndife anthu okanika, ndife anthu olephera Ambuye, nde sitingakwanitse kudzionjolamo tokha mu tchimo, monga mmene ana Israeli analephera kudzionjolamo okha m'manja mwa Farao. Ifenso tinagwidwa ndi tchimo, ndipo sitingapange makani kuthawa tchimo. Anthu amayesera kulithawa tchimotu, ati mwina mwake ndithawe ndipite kumalo aquiet azi kumene kulibeko mayesero. Njekeza kuyendayenda malingaliro mwathu, kutipatsa malingaliro oyipa. Nde sunganene kuti iwe ukapeza malo abata amene njekeza akhoza kungokusekerera. Tilibe mphamvu kapena kuti nyonga kapena kuti chani kodi nthanana kapena kuti kuthekera kuti ifeyo tikhoza kuthawa tchimo. Zikanakhala kuti zimatheka ndekuti bezi pano titalisiya kalekale tchimo. Koma ni ndani pano amene anganene kuti sachimwa? Alipo amene angakweze mkono kuti aine abusa sindichimwa, ndine wauzimu kwambiri, nimapemphera zedi ine. Ndene zochimwachimwazi zimezi simbali yanga. Ndikhulupirira kuti palibe ni mmodzi yemwe amene sachimwa pa dziko lapansi. Ati ngakhale maloya amachimwaso, ngakhale majaji amachimwaso, kuchimwa kulibe mwini, kuchimwa kulibe mwini. Ana ma 2000 simungazidziwe nyimbo zimenezi. Inu mangodziwa za chachani analila nyimbo zongoloza basi. Kale feri mavera nyimbo zimenezi zati kuchimwa kulibe mwini. Achina tamene achina Kosi Chiwalo, achina Sineta, inu mwapeza nyimbo zitathana inu. Nyimbo zolangiza, nyimbo ndithu mayiba, nyimbo ndithu zabwino. Osangoti nyimbo zimangoti labada lekede zikukhala bwanji kodi bwanji matani kodi anthu inu. Nde nkhani tikukamba pano
njonena kuti kumbali yathu tayesetsa kuti mwina mwake tipulupute, kuti mwina mwake tipange makani pamaso pa tchimo, kuti mwina mwake tchimo tiligonjetse, komano kunena zoona ifeyo tikwezeke manja kuti tchimo lija ndi Bwana. Ife tikwezeke manja kuti tchimo lija ni mtunda wina. Ifeyo takanika, talephera, ifeyo sitingaphule kanthu. Nde Mulungu akutionetsera chinsinsi, akutionetsera njira imene pagona chipulumutso chathu. Osati kuti haya ineyo ndikapanga zakuti nkhoza kuwala kumwamba, ineyo ndikhoza kutere ndikhoza kupemphera kwambiri, ndikhoza kutani zimene ife tingapange tani zimene sizingaphule kanthu. Mulibemo chipulumutso mwa ifeyo. Ndi chifukwa chakuti kuti chipulumutso chagona mu uthenga wabwino. Chimene ife tikufunikira ndi kungokhulupirira uthenga wabwino. Uthenga wabwino zikutanthauza kubadwa, komanso kufa, komanso kuuka kwa Ambuye Yesu Khristu. Ndi zinthu zimenezi ndi zimene zinapangitsa kuti ifeyo tikhala anthu opulumutsidwa, kapena kuti chipulumutso chathu chagona mmenemomo, monga mene tawerengera pa Roma chapter 1 verse yake ya 16, akuti sundichititsa manyazi uthenga wabwino, pakuti uli mphamvu yakupulumutsa munthu aliyense akukhulupirira, kuyambira Myuda ndiponso Mhelene. Apa kunena kuti chimene chili ni mphamvu yakupulumutsa munthu ndi uthenga wabwino. Ndi ngani yake njoti ife tione kuti uthenga wabwino ukamba zotani kwenikweni. Koma anthu tikuyang'ana pambali, sitikuyang'ana uthenga wabwino, tikuyang'ana mphamvu zathu, tikuyang'ana udindo wathu, akuluakulu udindo wathu. Achimwene kumwamba Mulungu sakafunsa za mataito kuti ayi mazidikonusi akhale apa amenewa ndi alowa kale opanda kupikisana nawo. Zimenezo za mataito tidzimpatsana mataito opana. Mataito ndi apasipo mpano, koma kumwambako iwe ndithu ukuyenera kuti ufufuzidwe basi. Ukuyenera kuti iwe ndithu akuunike kukupanga sikani basi. Ngati uli ndi tchimo mu mtima mwako, sikukhala kuti haya pajatu inetu madziwa kale tunali deacon, iye anali elder, iye anali mbusa. Udindo wathu sungatiteteze, si chishango, si chani kodi tinangula, sinangula. Nangula kapena kuti chishango ndi mwala wapangodya. Ife tikuyenera kuti tiyang'ane, tikhulupirire, tidalire uthenga wabwino. Ndi umene uli ndi mphamvu yakutipulumutsa. Uthenga wabwino anawukonza ni mwini wake Mulungu. Palibepo mphamvu ya munthu pa uthenga wabwino, palibepo kubwerekera zochokera kwa munthu pa uthenga wabwino. Uthenga wabwino ndi 100% chikonzero cha Mulungu. Ndi osati ine ndipanga makuti ine ngati tikuyikapo za ine pamenepopo ndi kuti si uthenga wabwino. Chifukwa uthenga wabwino palibepo kuthandizidwa ni munthu, zonse Mulungu anapanga yekha. Nonga mmenenso amabadwa ife tinabadwitsa nawo, tinala azamba. Mmenenso amafa ife tinamthandizira kufa nawo. Mmene amauka ife tidalipo, anapanga zonse yekha. Ife mmene timabadwa tinapeza zonse Yesu wapanga kale, wagwira kale ntchito. Chimene chikufunira kwa ife ndi kungokhulupirira kuti Bwana Yesu
inu nkhondo mudamenya, inu mulandu wanga mudalipira, inu Ambuye mwazi wanu munandiyeretsa ine, Ambuye inuyo munafafaniza machimo anga onse. Sizomabwera ndikumadziva ngati kuti ndi wauzimu kwambiri, nde Mulungu akusiyira kuti ukuoneka ngati wauzimu. Okay, ndetayesera ulimbane nalo tchimo wekha. Yesu uyu izi sizikukhuza, zionesa kuti izi iweyo sukuzidalira kwenikweni, kufuna izakozo zamphamvu zakozo, udindo wako, uzimu wako. Tate ndioneni buku la Filipo chapter 3 verse yake ya 9. Filipo chapter 3 verse 9. Pamenepa akukamba momveka bwino mosaphetira. Akukamba ndithu pamenepa kunena kuti ndikupezedwa mwa Iye, osati wakukhala nacho chilungamo changa cha mlamulo, koma chimene cha mwachikhulupiriro cha Khristu. Chilungamocho chochokera mwa Mulungu ndi chikhulupiriro. Akukamba kuti apapa uyu ndi Paulo akuchitira umboni kuti wapezekamo mwa anthu oyera mtima, osati chifukwa cha chilungamo chake kapena kuti ubwino wake kapena kuti kuzimuka kwake, komano wapezeka mugulu la anthu oyera mtima chifukwa cha chilungamo chochokera kwa Mulungu. Chilungamocho chongokhulupirira pa zimenenso adachita. Kani yake ikutero. Ndipezenso vesi ina paja tikunena kuti Bible talk show sitimagamba zimene munthu akuganiza, sitikapo mlomo wathu, koma timangokamba zimene malemba akukamba, zimene malemba akunena. Ndi apapa pali vesi imene yakuti abale inu pepani eti Agalatia chapter 3 Agalatia 3 verse yake ya 7 ya 13 akuti bwanji. Timalize choncho. Aba una kuti Khristu anatiwombola kutemberero la chilamulo, atakhala temberero m'malo mwathu, pakuti kwalembedwa wotembereredwa aliyense wopachikidwa pamtengo. Ndiye kuti Khristu anakhala temberero m'malo mwa ifeyo. Temberero limene limene tilibwere kwa ifeyo linabwera pa Yesu Khristu, ndipo Yesu anatembereredwa ife anapachikidwa pamtengo. Ndiye kuti Iye anakhala temberero m'malo mwa ifeyo. Ndiye Mulungu ndiona sangayimbe mulandu umodzi nkuperenga zilango ziwiri. Ngati mulandu umene Yesu anatiyimirira ifeyo, nkulandira chilango, nkutembereredwa, nkulangidwa. Nanena kuti kulangidwa umene ndikulangidwako ndikulangidwa chifukwa cha anthu awa. Ndikuti pamenepo ineyo mulandu wanga watha. Ndikuti ineyo pamenepopo ndisanenenso kuti ndili ndi mulandu, chifukwa mulandu wanga walipiridwa. Abusa nanga siti machimwa deire, siti kukamba nkhani yochimwa pano. Zona koma tisangoyang'ana mbali imodzi kuti timachimwa,
koma tiyang'anenso za chilango kuti chilango chimenechi kodi chimapangidwa chifukwa chani, kodi mesa chimachitika chifukwa cha machimo athu. Chilango chimene Yesu amalandira chinali chilango cha machimo athu. Nde tchimolo inde ndiloyipa, koma tikalitenga tchimolo nde titengenso chilango chimene analandira Yesu Khristu, zimene zizi mukaziyelekeza zikagundana zikamenyana, nchachidziwikire kuti tchimo lidagonja, nchachidziwikire kuti mwazi wa Yesu Khristu udapambana. Nde ngati anthu tikunena aya ndinawo chimwa, nde kuti ifeyo mwazi umene timaukhulupirira Yesu Khristu nde kuti umene ulibe mphamvu, chini mphamvu ni tchimo. Koma ngati ifeyo Yesu amene tikumkhulupirira ndi ameneyo wa m'Baibulo oyo, ameneyo mwazi wake unaphimba machimo athu onse, ndipo ife mlandu wathu udatha pa mtanda, monga mmene malemba akunena kuti ndikadzaona mwaziwo ndidzapitirira inu, sipadzakhala muliri waukulu ngani. Mulandu watha. Ndipo Yesu pa mtanda paja anafuwula kuti kwatha, wamaliza. Tchimonso lilibe mphamvu, tchimo chilango chake ndachilandira ine. Iwe tchimo usawimbenso mlandu anthuwa chifukwa iwe tchimowe, ineyo ndalowa m'malo mwa anthuwa, ndalandira chilango chimene achibwere kwa iwewo. Nde anthu asiye alibenso mulanduwo nandigwera ine. Zophwekatu zinthuzi. Umenewo ndi uthenga wabwino. Ingolekeza kayi pomwepa kuoneka kuti nthawi yathamanga kopsa zedi. Ndona ngati kuti tsiku la lero nthawi yapenga, chifukwa mmene adendera nthawi inenso sindikudziwa bwinobwino. Ndensa itsutse nthawi iyi ningoyivomerezadi kuti ngakhale yapenga koma ndivomereze kuti yathamanga mopenga. Zikomo. Mamaliza? Nanga ndipange bwanji. Nditanizole. Ayingomaliza. Chabwino. Nthawi ikonetsa choncho. Yeah, bosa. Red card ndandi ya red card. Red card. Haya. Chabwino. Yes. Yeah, Malawi ndipo ndithu mwadalitsikanso ndi uthenga amenenso ndithu Busa Nkhwazi anabwera nawonso ndithu mtsiku la lero. Kukamba kuti yayi sizutengeratu kuti mwachita chani, mwathamanga motani, alipo ena ndithu amanena kuti yayi tiyeni nthawi ino timange tchimo, timange Satana. Abusa mwapa kunena ndithu kumanga Satana. Akuti timponde timange, akamba ndithu momveka bwino kuti yayi ife ndithu pa ife tokha mphamvu zimenezi palibe. Tiye ndithu tisiyere ntchito imeneyi kwa Yesu Khristu amene ndithu angathane nazo kapena kuti amene anathana nazo zonse ndithu pa mtanda paja. So ngati mufuna chipambano, ngati mufuna kupambana, tangokhulupirirani mukhulupirira chani mu uthenga wabwino. Uthenga wabwino ndi uti? Akamba ndithu momveka bwino kuti ya ndithu kubadwa, kufa komanso ndithu kuuka kwa Yesu Khristu. Tikakhulupirira zimenezi ndi kuti ifetu chathu ndi chimwemwe, chathu ndithu ndi chipulumutso, kukhala ndithu anthu oyera osadzera ndithu mu ntchito zina zimene tingachite komano kudzera ndithu mu chikhulupiriro. So abusa tiyamikire chifukwa ndithu cha uthenganso wapamwamba umene munatipatsa lero. Tikhenga tikukhomerani pang'ono chifukwa cha nthawi. Bwanji mutilole kuti nthawi iyi ndithu tikhale kuti tikukwangula, koma ngati pali mafunso ndimanga manambers ndithu ndomwewo, mukatumiza ma questions iwo. Yes, ngati mufuna kuti azayankhidwe pakanema apa ndoti tikabweranso lachinayi sabata yamawa tizambire pamenepa kuti yayi kuyankha mafunso anu nkumaonanso kuti tiyende ndithu motani. Koma ndithu mafunsowo mutha kutumiza kandi mangazo mutha kutumiza ndithu kuma numbers amene mukuwaona ndithu pamsipo. Koma amene anena abusa yayi nthawi khangati leroli yayenda ndithu mosakhala bwino ndeti ilole bwanji kuti nthawiyo iyende mmene ingayendere. Ena kumati kodi mumapezeka kuti
mpingo umene ndithu wa Good News Mission kumenenso abusa Nkhwazi amatumikira umene ndithu mapezeka ku area 17 ku sede ndithu kwa Mzee Institute. Kungofika ndithu kwa Mzee Institute ungofunsa kuti area 17 ili kuti mapu ake ndithu ndosavuta, kungofunsa kuti ayi kapena kuti ku Good News ndi kuti mutha kupeza ndithu malo amenewa. Kumeneku kumakhala ndithu Sunday lilonse service kuyamba ndithu yomati 10 o'clock mpaka ndithu 12 o'clock mawu ndithu amakhalanso akumwazidwa nthawi imene. Komanso nthawi inayo simutha wabwera kuti muzamvetsetse mvemvemve kuti kodi zimenezi zachipulumutsozi zikuyenda ndithu motani. Mpata umenewo danga limene ndithu laperekedwa kwa inu ndithu. Aya ife mmene timakhala kutali motere manamba zina amenewo yimbani mufunse zambiri kuti nanunso mumasuke ku tchimo nkhani yake ndithu ndi imene. So abusa pene tikumaliza bwalo limene liyambitsa ndinu tsekaninso bwalo limeneli kuti tione kuti tiyende motani. Ine ndilitseke motere monga wa masiku onse ifeyo timakunyadirani kwambiri kuti makhala nafe limodzi mpulogalamu ya Bible Talk Show. Nde tsiku la lero ineyo ndingoti Mulungu apitirize kudalitsani, kupasani mphamvu, komanso kukuonetsani ndithu mwauzimu. Zoni kuti pamene pali mzimu pamakhala ndithu mtendere. So ndikusiyani manja mwa Mulungu. Mulungu akudalitseni zikomo kwambiri.